Tonton videonya sampai habis ya guys. Kali ini ada Bianco ya guys, yang udah mulai ABG, padahal masih kecil ya guys, tapi udah bisa bergaya, berpose. Ini ceritanya udah difoto dan kita lihat hasilnya ya guys. Anaknya Mama Amanda dan Papa Arya udah gede. Nah kalau ini Papa Arya pulang kerja ya guys, malam, sangat-sangat sibuk kerja banting tulang ya guys. Perjuangan yang tidak mudah. Habis syuting ya guys, dan ada suara orang ngorok, bosnya Arya. Thank you for watching, bye bye.